D sa DCGB. Yan. Nag-post bunjing. Nag-reset muna. Ano lang mga tatabunjing na pigbubukasan mo dyan? Ay, maray na aga. Pwerte ang klima niya to. Ano ang panahon? Kung araw ka ining permean pahit, ano, siguro magrurosa-rosa man ining sa kong pisngi. Kaya lang, mangraray ning serbita, pero may kitang naka-face mask. Mainom muna ko kan sa kuyang bertud, ha? Dapat ini kasubagong aga ko inipig-inom na bertud tabi. Ketumbang ke tepe tepe tampam pang ketumbang ke ping cikitan cikititan tantang ketumbang pang ketumbang ke tepe tepe tampam pang ketumbang ke ping cikitan cikititan tantang ketumbang pang ketumbang ke tepe tepe tampam Puerte. Dapat ito, Angel, pigiinom ko ito pag-aga, so bertud yan. Une sa tasa. Pero dahil ko ipahiling sa indo kung anon laog kaining bertud. Minarespetar na naman kami sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang samuya pong pagirumdum sa paghampang niya to kaining Kaldawon, Miyerkules. Mama Mary Tabi, ha, magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria sa gabos na intersesyon sa satuyang pagbuhay-buhay, our Mother of Perpetual Help, ha. Siyempre, ang novena live yan, 5:15 more or less sa DCGB. Igitabi, ha? Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. And belated si Kising, nagdadangog ka dyan sa Karamuran, Catanduanes. Belated happy birthday kay Luis Yutan Gunmuan. Ka-birthday palan ini kan sa kuyang tiyaon dyan kasuhapon ni Tiaaning na Briones. O nag-birthday man kasuhapon tabi, belated kay Luis Yutan. 79th birthday kasuhapon. Sabi ni Kising, Yan, belated happy birthday sa indong dua kay Tiaaning na Briones, buda kay Luis na Yutan. Diyan sa Karamuran, mabuhay tabi kamo diyan sa Karamuran. Kumusta diyan? Ay kay Senyor San Juan, ang satong mahal na patron, gabos diyan sa Karamuran kay Tio Belen, kay Tia Karay gabos, kay June sa gabos diyan kay Kuya Oben. Sa mga pag-iriba diyan tabi kay Maymina na Miraran. Gabos sa tabi kamo diyan. Good morning, Shiring Man. Good morning, Legazpi City. Andyan pa ba kayo tabi? Sentro kan Legazpi, Albay District, Sagkod sa Daraga. Maray na aga kay Bong Logroño, Kagawad Bong Logroño kan Boys and Paints, the number one paint, Maray na aga tabi sa imo Kagawad Bong. Happy New Year. Good morning kay Manayolike, ang kapitan po kan Pawa. Buda kay Kapitan Bahoy dyan sa Victory 27. Manay Selma, kumusta na tabi? Happy New Year sa pamilya. Buda kay Madam Beth Costa sa Costa Enterprises, Sentro kan Legazpi. Ay kabayang Eric, mapasiring ako dyan anytime. Kabayan Eric tabi sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. May iba ka bunjing? May nainom girara ko kang birtud. Conoces, te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Diyan sa Orosite kay Buddy sa San Roque. Good morning mga taga San Roque. Me gusta a mí. Pigkali sabang baybay kay Romy Romero. Papa Romy, RR, kumusta ka na diyan sa imong lugar? Papa Romy na Romero. Sa Baybay si Papa Romy. Tama, sa Baybay, Barangay Baybay.
genial. Papa Romy, regard sa familia. Si RR Romy Romero is the name. Yan, maray na aga tabi sa familia. Papa Romy Romero dyan sa Baybay. Buda sa mga taga Pigkali, Sabang, maray na aga. Kay kumpadreng Kapitan Maing na Santillan. Yan, maray na aga tabi sa imo. Madam Pilar Akende, buda dyan sa mga taga Gold Street and Good Luck Novelty. Happy New Year, tabi. Sa mga taga-daraga dyan kay Alcalde Vic Perete, mabuhay ka, buda kay Vice Alcalde John G. House yan. Tumbang ke Sa saudan kan daraga, wakawak dyan ang DCGB, maray na aga sa gabos na mga paratienda, buda nagsasaraod, likay-likay sa natabi, face mask, social distancing, day makakampante tabi, Pati naman dyan sa saudan kan Albay kay Kasag, maray na aga buda kay Paminta. Saod man kan Ligaspi, maray na aldaw tabi sa Indo. Sundo na kitang 10:30, katuwang ang tropa Bilog na Albay, maray na aga sin Kabikolan. tan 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 ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke Katuwang si Ann, si Luens. chiquititan. Sa kuyang tulong kompadre, Al Jomar Jim Tres Compadres. Manibela, si Henry de Boy Mata. Technical control, syempre, the big man himself, our very own Chief Tech Ramir Bunjing Tanay in the house. Yan, así, me gusta a mí, así, me Newsroom, así. sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya sa satuyang palibot. Sumada lokal, pag-abang international, national, istorya, bareta, na igwapong sustansya. May epekto sa satuyang paggogobyerno asin buhay-buhay. News Manager Mardela is the name. Si la conoces te gustará porque es la Siyempre, basta hallar. sa IT, yaon dyan, si Arven, buda si Richard. Ang satuyang kapartner dyan sa IT, si Arven, buda si Richard. Sí, me Production Center, ang samuya pong Anghel, si Angel Mustaza. Hello, good morning, 596. Good morning, Sir B. Yes, good morning, si Saitabe ini. Ganahan Roque sa Porcocho, Bersilia, Pamintabi, nagdadawag man kami, Randaw. Yan, San Roque kan Legazpi. Bersilia family. Bertilia family, mabuhay ka mo dyan. Happy New Year, tabi ha. Kumusta so Christmas kan familia? Okay lang, maski liit siya ng, anda. Yan ang dapat. Ili nga, nakaraos man baga pagkatapos yan nag-adang-adang ng bagong taon, di ba? Iyo sabi, Sir B. Sige, salamat. Mabuhay ka mo dyan ha, mga taga San Roque. Mabuhay. Salamat din maray. Yang familia Bertilia, gunmuan, tabi ha. Kupon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maganda umaga sa pinag-abot kan sa tuyang broadcast sa Bilog na Bicol, imaging sunasaluwas kan Region 5 sa radyo AM band on air, yaong pan DCGB. Online sa DCGB News Online sa Facebook, buda sa YouTube DCGB Legazpi City. Full high definition digital broadcast po yan, worldwide, netwide. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. That's me, Tabi. Happy New Year dyan sa mga taga Ligaw. Yan, Happy New Year. Sabi 9020, Happy New Year, Tabi, isa sa Indo dyan. Dyan sa Manito, Centrum, Gunmuan, Pila, naglilinyada. Second dose kan vaccination up to January 4. Sige, Tabi, pabakuna ka mo ha. Yan sa mga taga dito. Second dose na, Tabi. Happy birthday man kay Mrs. Marlene Longabella, ngunya na aldaw. Hali sa iyang mga Dabard Cards kan St. Agnes Academy. Salamat sa pagbasa. Advance Happy New Year sa imo asin sa imong familia. O di happy birthday palang, Tabi, ngunyan kay Madam Mrs. Marlene Longabella, ngunya na aldaw, Tabi. Hali sa imong mga barkada dyan sa Santa Ines, St. Agnes Academy. Sige, happy birthday kay Madam
Mrs. Marlene Longa Bella hali sa imo mga barkada diyan sa Santa Ines St. Agnes Academy. Si Luens may bungkaras kanin informasyon. Luens, maray na aldaw, go ahead. Oops, naputol. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Dakula man ang pasasalamat ni Punong Barangay Silvia del Aguacan, Barangay Tamauyan, Legazpi City naan sa Indang Barangay. Iyo daw ang natawanin pagkakataon na mag-host asin mag-kondusir nin presenting mock elections na pinapanginutan kan Commission on Elections o COMELEC. Uy, ngunyan man ang gadluwen sa I'll cut you short muna. Kasubang ginagapod sa ko si Abogada Bunaw. Roger, Nakasabay kita kasabay. sa pag-obserbar ka itong mock elections ano? Roger to that. O sige, sain ngo niya na barangay pigukondusir? Digditabi Sir Pio kita naka-assign sa Tamauyan Elementary School. Okay, ano ang sitwasyon? Ang sitwasyon tabi Sir Pio, bago ka makalaog, maagi ka muna sa health assistance desk. Duman, iti-check kung ang temperatura mo normal. Kung normal ang temperatura mo, maduman ka naman sa voters assistance desk na pinapanginutan man as in pinagko-coordinate man kang NAMFREL buda kang PPCRB. Tapos, halimbawa, dahil man pinag-aagad, so sa health assistance desk tabi Sir Pio, kung ikaman ngaya halimbawa, dahil man pinag-aagad, naglangkaw sa temperatura mo, bako normal, ilalaag sa isolation unit na nakalaag naman sa pinakang primerong partikan na Tamauyan Elementary School, tanganing duman na magboto at hindi na maglaog duman sa mismong pagbobotohan na presinto. Igwa man dumanin mga parapernalyas para sa pagboto. Roger to that. Pero papaano ang sistema? May ma-assiste duman sa medyo halangkaw ang temperatura? May ma-assiste man duman na mapadalagan kan pagkondusir kan pagboto kan mga personang halangkaw ang temperatura? Roger to that tabi Sir Pio, igwa din personnel duman hali sa COMELEC na mga health personnel man siguro ninday ni na iyo ang mag-assister na duman sinda sa isolation poll unit. Pero maboto sinda. Maboto, day pwedeng dai. Itong sa mga maatinder sa mga halangkaw ang temperatura na mga personahes, ano yan, mga naka-PPE, face mask, face shield? Ay digditabi Sir Pio, negative kitang makailing digdita, mak-election pa man sana, Yung segundo man. pero pag mak-eleksyon, kay puhan, ipahiling na sugabos. Correct. Kung halangkaw sa temperatura, halimbawa, Mr. Kung si Sai, o kaya Mrs. na kung halangkaw ang temperatura mo, nag-38 ka, dahil papaulion kung di duman sa isolation, na duman si Damaboto. Roger to that. So mga maatindir duman, kung maghalang ka ang temperatura kan botante, di pa paano? Ba, naka-face mask ba? Naka-face shield ba? Naka-PPE? Naka-face ba sa natabi, Sir Pio? Okay, sige. Siguro ito man ata, so tiga ano maninda o siguro so ito man ata na mga subject for improvement pa Oho. na dapat nang gibuon. Okay, duman si Damaboto. Roger to that. May sadiring ballot box. Roger. Okay, ang oras kan pagboto duman, pareho kan oras ka sa normal na voting time. Roger to that. Okay, so mga daining problema sa temperatura, sa inang diretso duman sa dating voting precinct. Mapasiring tabi Sir Pio sa voters assistance desk. Bako na tabi Sir Pio, arog daw kan dati na papapirilion so mga pangaran baga maurumul-umul tangani ng mailing so pangaran. An matao na mismo kang asistensya kung sa ina presinto siya maboto sa sarong botante, suma-assistir da na mga miyembros kan PPCRB, buda kang NAMFREL. Mataram na sa nakangaran. Roger to that. Buda address. Roger. Okay. So, hahanap po na ka NAMFREL PPCRB personnels. Roger. Tapos, iiba ng tabi Sir Pio mismo kan mga volunteer na ini, subutante na makalaog naman mismo sa presintong sa iyang pagpumuktakan. sa kwarto. Roger to that. Tangani nang makontrol man tabi Sir Pio, so pagdakol kan mga botanteng malaog sa sarong presinto, aalaton mo nang makatapos sa primerong batch. So na-assistira na, so okay man an kamugtakan, okay man an salud ka ini, duman mo na siya sa holding area, kataning kang presinto. O di gulping kwarto ang kaipuhanan. Gulping kwarto
kwarto ang kaipuanan tabi, Sir Pio. Gulping kwarto ta igilid tango na ining sitwasyon mo niya na panibago. Oo. Kay to, butante ka, diretso ka sa pinto, so anti para mo kuha mo duman. Nagsararo-saro. Roger. Nagkakan mga pahina, ay nasungarang ko, digdi ay nasungarang ko sa kwartong ini. Pagdai digdi, napasiring naman sa ibong na kwarto, ay sungarang ko naman digdi. Roger. O ngunya pala, pag abot mo dyan sa voting center, Naapot ka na sana. temperatura. O, apo, matemperatura. Kung halangkaw, Isolation ka. isolation, dumana maproseso man na hahanapon sungaran mo kung saan na room, igwaning room para sa mga halangkaw temperatura. Roger to the tabi, Sir Pio. Ano, haralo-halo ng barangay duman? Digdi sa Tamauyan, dahil man tabi, Sir Pio. Mga taga-digdiman sana. Mga taga-tamaw yan sana? Roger to that. O tayo go baga paano ng eskwelahan na halo-halong barangay? Oo, araw siguro kan Albay Central School. O Albay Central School, limbaw Albay Central School, barangay kung ano. So naglaog sa compound, taga-barangay 4. Oo. O halangkaw sa temperatura. Saan siya tadarahon man na isolationera para man sa mga barangay 4? Siguro, tabi, Sir Pio. Data pa na-check to man. Nakita di ka sa Tamauyan. Basta dyan sa Tamauyan. Tamauyan. Okay, ang sistema gari magkakaigo ning bottleneck sa duman sa paghanap nakan sa NAMFREL. Roger. Duman na naman maguguong ang tawo. Roger to that. O mag-irinota na doon. Hanap pa man daw tabi. Duman na naman iyan. Okay, sige. Tapos, pagkatapos kayong tabi, Sir Pio, halimbawa tapos na sa holding area, kung okay man gabos, pwede nang bumoto duman, matao na sa nakan baluta so personnel man kan Comelec, tapos pagkaboto, exitulos. Itong sa mga nasa holding area, halato na matapos yaon sa kwartong nagbuboto. Roger to that, may maapod man tabi sa inda, Sir Pio, kung pwede na sindang lumaog duman sa mismong presinto. Okay. Pero dahil nangangahulugan, napapatapuson halimbawa 10 ang laog, gabos dapat makatapos, dispes gabos naman malaog, sarabay 10 bako. Dahil man tabi, Sir Pio, pasaro-saro man. Come as you go. Roger to that. Matapos yung number 1. So sa holding area, sumasunod, yun naman ang laog. Roger. Takon mahalat man ang ganda matapos, kung sa ultimong butante na sa first batch kan first 10 halimbawa, nag-aaba kada Yan. 2 oras din ka mamaan ka subaluta, di 2 oras man laog so 10 masunod. Dahil man, saro-saro man sa nagon yan. Sige. Roger to the tabi, Sir Pio. And pinagunambitan man sa DCGB News del Agua na dakula man ang onrakan sa indang barangay may kinaraman digdi. Tamaiisihan naman daw ninda kung ano man ang pwede nindang ma-i-improve na paghahandaan oras na magkaigwaban din pag-asistensya sa aktual na eleksyon. Sigun kay del Agua, padagos man ang pakikipag-coordinar kan sa indang barangay sa Tamauyan Elementary School. Asin sa ngunyan, padagos naman ang pagkundusir kay ni. Siya man nangangapudan sa mga taga-Tamauyan na sa paagi kay ni. Nakamaski daw mak-eleksyon sa masunod na pirilian, magpili daw nin tama, asin magboto base sa konsensya, asin ang napupusuan ang inusno sa balota. Dahil ang taan barangay ninda na pula daw na pagkakataon na mag-host kay ni na ang kapangyarihan o boses kan mga tao sa paagi nin boto. Ang mangyayari kaya suportado ninda kan maisihanan sa indang lugar ang saro sa ma-host kay ni. Mientras tanto, sigun man kay Tamauyan Elementary School Principal Alan Acosta, kakulaan man na bagay ini na sindaman ang saro sa host kan aktibidad dahil tamailing man kung gurado man kapreparado ang sa indang mga pasilidades may kinaraman sa siring na bagay ta siya nag-uunambitan tabi, Sir Pio, na ang Tamauyan Elementary School 99% na preparado sa maabot na pirilian. Ang sabi ni Attorney Bunaw, maghapon man yan na mock-elections. Tabi, over. Roger. Igwa pa ni taon-taon gari, igwa pang may briefing pa yata Ano Roger daw? to that. Diyan mga alauna siguro. Kung paano Roger to that, sistema. tabi, Sir Pio. Sige. Roger, abangan tatabi yan, Sir Pio, kung ano pa ang iba pang mga paisi. Digdiman sa Tamauyan Elementary School, ang nangingenot man si Regional Director Attorney Rafael Olatio. Iyo, si abogado. Roger to that. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, mga situationer sa pagtutok, digdi sa Tamauyan Elementary School sa pinagigibong mock election kan Comelec. Ako po, si Luwens Bursi Bersena, salamat, Baray Daga. Salamat, Luwens. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Mock elections, tabi, ha?
ibang pasistema ngunyan because of pandemic sa tuyang palibot. Maray naga kay Kapitan Bahoy, tabi sa familia. Maray naaga man tabi Pio. Gari ka na naman mamati mi sa New Year. Countdown December 31. Kap, maray naaga tabi, mabuhay ka. Diyan sa indong lugar. Oras Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ngunya na Pasko, sa tuyang iselebrar ang pagkamundag kanong boy na si Niño Jesus bilang simbolo ng pagkamuot asin pagtatarabangan maski payaong kita sa tahaw ng pandemya. Ini po si Luis Gutierrez, kaibaan sa kuyang bilog na familia. Wishing all Legaspeños a Merry Christmas and a Happy New Year. Mga kapwa ko Legaspeño, ini po ang sa indong dating alkalde, Geraldine G. Rosal, Presidente ng Legazpi City Women's Federation, minapaabot ng sarong maugmang Pasko, na mas kinangani po yaon kita sa pandemya dahil kan coronavirus. Alagad ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor Noel Rosal, kaibahan ang mga health workers, minamauot na magkaigwa na po kita ng herd immunity, tangani pong maisilibrar ta ang satuyang kapaskuhan ngunya na taon, kaibahan ang satuyang pamilya. Sa giraray po ang satuyang pagbati, Merry Christmas and a Happy New Year. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka, punto nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas.
responsibly. Tuloy ang swerte! Extended until January 31, 2022 ang San Miguel Beer Instant GCash Panalo Promo. Drink responsibly. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Nagluy pa rin ang Pasko. Karamihan sa mga bakuna para sa COVID-19 ay magbibigay ng kumpletong proteksyon pag natanggap ang 2 dosis. Pero sa Janssen vaccine, iisang dosis lang ang kinakailangan para maging protektado sa malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tumungo na sa pinakamalapit na vaccination site at magpabakuna na. Basta Bicolano, bakunado. Most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water. We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. May chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prices na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at Worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Ang Pasko sarong selebrasyon na nagsisimbolo nin pagkasararo asin pagkaminarootan kan lambang pamilya. Ang pagkamundag ni Jesucristo sa sabsaban nagpapaabot nin mensahe na kaypuhan maging simple sana ang selebrasyon asin ng importante sararo sarabay sa oras din kaugmahan asin katibaadan. Sa lugod magdanay sa lambang miyembros kan pamilya ang pagkamuot asin katuninongan. Ang mensahe hatod sa indo ni Vice Alcalde Junji Ausyan Kandar Galbay kay riba ang bilog ng miyembros kan sangguniang bayan. Pinapaabot sa indo nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit
malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede manay kami Makunat, ayuda at sanitasyon Kultura, turismo at edukasyon Lahat ng yan tututukan ngayon Kay Manay Jackie talagang ahon Tutulungan kang magkatrabaho Baka kay Albay tsak na aasenso Kay Manay Jackie talagang panalo Di ka iiwanan hanggang dulo Manay Jackie Ang tutulong sa inyo Maaasahan nyo Manay Jackie Ang maglilingkod sa inyo Be part of UST Legazpi's College of Engineering, Architecture and Fine Arts. Enroll in the following programs: Library and Information Science, Civil Engineering, Industrial Engineering, Computer Engineering, Electronics Engineering, Architecture, Fine Arts and Information Technology. We take pride in providing limitless education opportunities through highly skilled instructors and modern facilities. Experience Siafa. Be a Legazpi Tumashan. Choose UST Legazpi, the premier Dominican University of Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Pasko na maugma, an minamaot niya ni Konsehal Mayling Acuña de Harayo sa helang, igwang kaugmahan maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, an minamaot niya ni Konsehal Mayling Acuña de Jóvenes na maugma, bilog na pamilya, kaakihan asin mga magurang pa. Gabos kita magpangaji na ang COVID padagos na matapos. Maumang Pasko nagahali kay Konsehal Mayling Acuña de. Ngunya nakapaskuhan kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning uring, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tusino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman ng dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kang kusidong sira. Igwaman ng seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita! Kumpleto na ba ang inyong doses sa bakuna para sa COVID-19? Ang mga bakuna para sa COVID-19 ay mayroong 2 doses para makuha ang kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo ay nakakuha na ng inyong first dose, siguraduhin pumunta sa vaccination site sa itinakdang oras para sa inyong second dose. Basta Bicolano, bakunado. Harapin ang hamon mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, neuropion. Neuropion, neuropion. Take clinical
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. It's the day that is taking on me. Best Cafe is the name. Best Cafe. Best Cafe. Alam mo na masustansya. Best Cafe. Di ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe. Sa umaga. Best Cafe. Alam mo na masustansya. Best Cafe. Di ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Ako po si Karen Lutaw. Meron po akong eczema. Nangangati po ako. Tapos may mga butlig-butlig at nagsusugat po ang aking balat. After 2 weeks po, nag-flat yung mga butlig-butlig at gumaling po yung skin condition. Ang Nice Wellness Center ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Pidoran, Barangay Rizal Street, Banawan, Pidoran Albay, sa harapan lang po ng West Central School. Tingog Gang Banwaan. Pio Fernandez. So, kumbaga BRTTH tabi tatabunjing. Wow, oh. Team BRTTH i-deploy ini sa Caraga, sa Dinagat Island. Yan, buhay giraray ang buhay. Diretso ang Team Albay. And ini po ang national model para sa humanitarian response. Taod-taod katuya yan na didiskuteron, i-istorya sa Indo, iyan baga pinagpundar ka ito ni Congressman Joey kan gobernador pa siya, Team Albay na talagang nakakalibot sa mga lugares, minaresponde kung igwanin mga kalamidades na minatama sa inman na parte po kan Pilipinas sa abot kaya ka ito ang provincial government of Albay under the leadership kay ito ni now Congressman then Governor Joey Salceda. Ano po? Nasa linya si Compadring Al. Pading Al, Marhainal daw. Go ahead. Yes, Marhainal daw tabi padi. May mga panyandaman giraray na paputok. Pero kulang talaga ang interesado magpaputok. Magabarakal nin paputok digdi sa Barangay Rizal, Legazpi. Ang lugar na ini sa may hampangkan Tikton sa Barangay Rizal. Yan. Iyo ini ang pigdesignar kan city government na tindahan nin mga paputok. Dahil bawal na sa sidewalk bago araw ka ito kan mga enot na taon na dyan sa sentro. Iyo. Talagang lakop ang mga panindang paputok. Pero ngayon, saro na sana designado digdi sa Barangay Rizal. Kaya nagkakampir ang tao naman ini na nakapwesto sinda kada araw kaning panahon. Yan. Manlaylay man na klase nin paputok ang ay around digdipig sa pigtutugutan sa naman kan na gobyerno ta may mga bawal man talaga. Oho. Sa mga makusugo na klase ni paputok pati turotot igwaman digdip kompleto pwedeng mabakal. Kaya para mo Padingal an makonsuelo diyan ta raya baga nahiling ko mga makeshift na stalls an makonsuelo kung may bultok diyan na magpasiring may daradarang basera. Yes
na makatakot dyan. Nagtuturot-tumba na nga buyong. May dargaramba sirang may karaba. Maski sigarilyo sana baga. Makatakot baga. Maski barabadan ka sana. Isis Mario Josep dahil manlugod. Barabadan sana sigarilyo. Isus kung may sabog digdi. Yan Sigurado yan. Kaya iyo yung bagan paglikayan man kan gobyerno na mangyari yan kung saan mananggad sana. And minsan baga yun ay nagiging kausa talaga nin kasulo. Kaya at least digdi buhilo baga open area ini sa Rizal. Pero sabi kan ibang paratindang nakastoryata, medyo maluya talaga ngunyan ngaya. Maluyahon ang mga interesado magpaputok. Dahil pa man pauno, ma-increase yan as time goes by siguro, mga sa aga, pwede na anta. Yes. Webes na baga, holiday baga pati. Kaya pasarok pa sana. Expected na sa aga talaga, sa good Biyernes, doang aldaw pa man baga. Yes. Bago pagsabat kan bagong taon, bigala o man na baka lamang ay magdakol-dakol man sa muyang customer. Kaya mas maray nang ining maradyo. Dahil sanang magdyan na bultok na sigarilyo, pig kaput-kaputan na iyan siyas na itatapok. Yan ang dapat pantayan dyan kan mga tanon. Mga barkada tama ng mga tanon digdi sa Rizal. Anyway, at least yan sa mga interesado tabi magpaputok yan digdi sa Rizal ini. Kung gusto nito magpaputok, hanap po sa nindo Barangay Rizal, Legazpi. Sigurado yan. Sige. Okay, tabi ba din informasyon pa digdi sa paglibot-libot sa Legazpi Port Area man. Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre Ngal. Madagdag na istorya hali dyan sa luwas. Iyaon po yan makukuha o digdi sa may DCGB baga dyan sa Rizal. Alaw ka mo sa Rizal, duro diretsohon sa nanindu yan. O yaon dyan sa mga tindahan na kipaputok tabi ha. Yan, sige, taod-taod ang iba pa may mga hanap buhay si Tata Bonjing. Go ahead na Tata Bonjing. Sa mga namumutan kong konsekwentes kan tercer distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot kipagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunyan na taon, dakul kitang pinag-agihan na kadipisilan sa buhay, pero di kita nawala ng pag-asa. Ipadagos na sana ang pagkasaro, asin pagtarabangan para sa progreso kan sa tong distrito. Asin di kita makalingaw, magpasalamat sa satuyang kagulangan. Sa pagsilibrar ng Kapasko, di kita malingaw kan tunay na esensya, kaini na iyo ang pagpadaba sa tuya ni Jesucristo. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot ng Merry Christmas and a Happy New Year sa Indo gabi. Karamihan sa mga bakuna para sa COVID-19 ay magbibigay ng kumpletong proteksyon pag natanggap ang 2 dosis. Pero sa Janssen vaccine, iisang dosis lang ang kinakailangan para maging protektado sa malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tumungo na sa pinakamalapit na vaccination site at magpabakuna na. Basta Bicolano, bakunado. Bukod baka ito, sangkod pa man ngunyan. Sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses kan kababa. Ikan konsisyan, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kan kabataan. Konsisyan, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Sunshine, Sunshine Imperia. Matugang kong Ligaspeños, ini po ang sa idong lingkod, si Kapato Valladolid kang Barangay Taisan, Legazpi City, minapaabot sa Indo ni maugmang Pasko asin manigong bagong taon.
Ngunya nakapaskuhan, isilibrar ta ang kapangakian ni Jesucristo sa tung kagurangnan, ayaon ang kaugmahan asin katrangkiluhan. Kaiba ang bilog na pamilya, sarabay sa pagpasalamat sa mga biyaya na taon niya sa satuya. Iwat, ni po si Kap Ato Valladolid. Merry Christmas and a Happy New Year, everyone. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Ako po si Jen Arena, Kanamaslaw, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Uli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang paglase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin Kapaskuhan, mauot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic minapaabot sa Indo nin Merry Christmas and a Healthy New Year. Tara na sa biyaheng asenso ni Jerry Justin Palmiano. Justin Palmiano. Yako na si Jerry Justin Palmiano. Sa tercer distrito siya malalauman mo. Si Justin Palmiano siya igualing prinsipyo. Handa niyang ipaglaban ang diretsyo mo. Si Justin Palmiano sarong legislador. May malasakit sa distrito. Sabay kita sa biyaheng asenso. Si Palmiano, ika kumamburo nyo. Sabay-sabay sa biyaheng asenso. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Light, tingin naman.
Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daina pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang proposed 2022 national budget. Sigun kay acting presidential spokesperson as in Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na may prosesong kaipuhan agihan ang national budget bago ini aprobaran kan presidente. Sinabi niya nga mahibog ang budget book asin saro-saro ining papahingutuhan kan palasyo. Sinabi ni Nograles na garantisado man ining mapipirmahan bago mag-Desyembre 31 tanganing dai magkaigwanin enacted budget. And at kay ni sinabi ni Department of Budget and Management o DBM Acting Secretary Tina Rose Canda na may sarong item sa national budget na posibleng i-veto kana presidente. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang minapaabot nin maugmang Pasko asin mabiyayang bagong taon si Doc Len Onghoko Abirin. Dakul na mga challenges o hagyat sa buhay ang satuyang hinahampang siringkan pandemya o COVID-19. Alagad sigun sa iya, maglaom kita sa tabang nin mahal na Diyos ang maabot na bagong taon magiging matrangkilo. Ano man nakadipisilan, gabos yan malalampasan kung anas magtitiwala sa kagurangnan. Maghinguwa, magtarabangan, sa ngaranin kooperasyon asin pagkaminurootan, laom ni Doc Len Onghoko Abirin ang kaginhawahan makakamtan. Gilayon, si Doc Len Onghoko Abirin mina-extendir sa mga namomutan niyang ginubatenyos nin Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Feliz Navidad, prospero Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey Sulikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa segundo distrito. Sa segundo distrito, board member na Fernan Imperial, Fernan Imperial, sumat na sa serbisyo, Fernan Imperial, dako ng nag-iinibo. Mabuot humer ng tao, Fernan Imperial, serbisyong sincero. Nasyonal de Legazpi, bantana siya na nagsilbi. Board member ta, digdi sa segundo distrito, Canalbay, Gregorio Fernan Imperial. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Si board member Dante Arandia at sa iyang pamilya nakikisumaro sa mga taga Tercer Distrito Canalbay na magrukyaw kan kapangakean kan sa tuyang kagurangna na si Jesus. Sa iyang pinagmamaawot, ang ligtas, matuninong asin panunin pagkamuot na selebrasyonin Pasko sa likod kan pandemyang namamatean ngunyan. From board member Dante Arandia, wishing you a Merry Christmas and a joyful New Year. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sinibot si Tata Bunji. Masahin ka na naman ngayon. Oy tabi ha, ma-deploy so BRTTH nin team para po sa pagtabang duman sa mga lugares na rinapado, rinapunggas kan Odette. Grabe Tata Bunji, ano, kaherak man kan mga lugar na inagihan. Daing mga harong, daing pagrugaring, daing pagbuhay.
You can just imagine the magnitude kan tama, efekto kan tama ka itong bagyong Odette. Kaya rumdum nindo ka ito kan gobernador pa si now Congressman Joey kan 2nd District of Albay. Ipinundar baga ka ito so Team Albay. Yan. Organic member diyan ka ito si News Director Edwin Peralta. And nakasabay kita sa nagkaduang humanitarian missions man kaiyan Tata Bonjing. Nakasabay kita sa coverage team man and we were embedded then sa Team Albay. Saro duman sa so rumdum nil ka ito so matinding yugo-yugo sa Bohol. Great quake of Bohol. Yan. Pagkatapos subagyo man kay ito na tuminama digdi sa Bicol na nagulpi Sorsogon. Okay. Ngunyan, pinundar iyan ni Congressman Joey kan siya gobernador pa, Team Albay, composite iyan, gustong sabihin composite, iba-ibaan mga miyembros na hali sa manlain-lain na ahensas di gobyerno, pero mayormente hali po sa probinsya nin Albay. Provincial Government of Albay ka ito. Yaon sara Dr. Cedric Daep saro sa pivot person. Ang namamayo dyan ka ito sara Dr. Cedric Daep. Ka ito si Doc Nats Rempilio kan PHO. Suwatsan, water sanitation, engineering, sara Engineer Baclaw, may mga tawo. So Red Cross, daing kasabay na Red Cross naman taigwa man ito ning team so Red Cross. So Bureau of Fire, yan, yaong kasarabay and among others. So media, nakasabay kita duman. Iyan na Team Albay, kada bes na may kalabidad, automatic, pinagmamaster iyan ni Congressman Joey, pati sa defense sa civil, larga ka mo, pasiring ka mo duman sa lugar na dapat tabangan, day magpaestimar, daradara na kaiyan, may bagas, may krudo, gasolina, sapnaan, provisiones, gabos. Well-trained ang mga yaon dyan na kasarabay sa rescue, retrieval, psychosocial operations, medical, may mga doktor, may mga nurse. Team Albay po yan. Naging national model iyan, role model sa pagresponde after a calamity na nag-agi sa sain man na lugar. Rumdum nindo su Yolanda tabi Angel, anong taon ka ito? Pirang taon ka ito? Yolanda. Tinamaan man su Visayas. Bago pa umabot ang gobyerno national, Angel, yaon duman ang Team Albay with News Director Edwin Peralta siya nakasabay duman. Yolanda, sindaan rikupukan gabos. Dahil pa yan sa inabutan ni duman sa Secretary Maros, pero dahil pang mga mayor na responde. Team Albay was first sa ground zero. Sindaan nagmanihar duman kan sistema. You can just imagine, Angel. So Team Albay sa director ka ito nag-akwat kan mga gadan. Management of the dead. Isus. Yolanda. Visayas area. Matindi ito. Ang tao duman turulala. Gobyerno. Day naaram kung anong gigibuhon. Team Albay puminasiring dyan. Sindaan nag-istabilisar command center. Nagmanihar, nagtabang sa gobyerno, onin pa sistema, onin dapat. Yan. Ngunya naman tabi, Team Albay buhay. Through BRTTH, nagbilog ang BRTTH, nagkapirang personas iyan, pasiring sa Caraga. Duman sa mga tinamaan kan bagyong Odette. Yan. Through Doc Eric Raborar, BRTTH sa si Doc Eric Naraborar, for all you know, ang chief tabi kan BRTTH, organic member yan kan Team Albay ka ito. Sa mga responde, as far as Mindanao, nakakaabot duman ang Team Albay. Yan na water sanitation, kwantadigdi, yan na truck, lorry, nakakaabot ang duman. And from Mindanao, sa norte naman duman,
Sa tugigaraw nakakaabutan maski sa intabi ang Team Albay. O kaya uyan tabi, miyembro andyan si Doc Eric Raburar, so chief niya to sa BRTTH. Uyan pinagpa-deploy ni Congressman Joey, pasiring kamuduman. So mga taga nagkaigwanin team binilog. So iyan na humanitarian mission. Pasiring iyan sa Caraga, Dinagat Island. Buhay, National Model for Disaster Response. Ano tabi? Yan, mga taga BRTTH, tabi, Team Albay. Nagkon, iyan na nagresponde na duman, tabi, through BRTTH. Yan, so kaya ingat tabi sa mga miyembros kan Team Albay through BRTTH, and God protect you and guide you sa pagtabang kan mga kaipuhanan na tabangan duman. Iyan ba ko yan na basta-basta paanong Team Albay It's a composite team. May psychosocial care, igwaning mga sa medisina, doktor, nurse, rescue, water sanitation, engineering, yan. Duman sa Bohol kan makasabay kita, unique ito Kaito, an kadaklan na nare-respondehan kan Team Albay, mga bagyo, baha, yan, arukan. Pambihirang linog na matindi. Nakasabay kita duman kaito one time sa Bohol. Embedded kita duman sa Bohol. Kairiba ko sa Dr. Cedric Daep sa rondo na Ricafort kay ito. Romdom nindo so matinding yugo-yugo kay ito. Perang magnitude ito duman sa Bohol. Jesus ko Mariosep. 7 man yata ito 7-8. Ining tinampong nahiling nindo sa Calle Rizal. Ang tinampungan, bako na plastado. Garo na ang dagat. Nagyoon-yoon na yan. Garo roller coaster, yun ang mga tinampo duman. Pagkatapos, ang pamahaw, pangudto, pamanggi, isnak, biduman aga hapon, linog. Kaya nag-arkila ka ito, so Team Albay kasabay kita duman. So sarong building na pig assist talaga kan pag-iriba niya to. Mga inhinyero. Hali sa grupo man ni Engineer Baclaw, team nga na yan Pero ako, nagkaturog sa luwas. Igo naman bunjing nin turo tindahan sa luwas. May butaka, so tipig-tipig baga, nakahoy. Ko, arkilahin ko yan, 100 pesos ang gabi. Sa luwas ako nagkaturog. Butaka tapos may tabong sana ako. Ang system naman, pamahaw, panguto, pamanggi, snack, mini snack, linog. Kaya di ako naglaog naman sa building. Sa luwas ako. Sabi ni Rondon, wais ka talaga ngayon, Papa Pio. Wais pa, style was na niya ako. Butaka. Ang katubay ko naman, pag unaw ko na so ayam. Tapos bantay naman sa tindahan pagbanggi. Sarado, ayam. Yung katubay ko naman sa kataning ko sa butaka. O yan po ang Team Albay. Pasiring sila duman sa Karagangon yan, tabi, ha? Yan. So, good luck, tabi, and all the best of God's protection sa mga members ko niyan kan Team Albay through BRTTH. Yan. May bagong camera at tatabunjing, iyo, ngunya na may bisita, magayon, very good, na-set up. Nag-set up sa Ratatabonjing. Ikatatabonjing, duty ka sa New Year. Papataramon ta ka! Mahilig ka sa telebisyon! Pagprograma! Uy, nakuberan mo sa karoon, nakulaon ng likod mo. Itatabundingan sa mo yung Chief Tech, the best. Yan. Okay. 2 cams apira. Tuluan camera mo niyan digdi sa ugun mo yan Tapos Mariosep na paitay ni. Dahil ko inipiglaom-laom man bunjing na mahiling kita sa bilog na kinaban. High definition pati
Kayaan sa kuyang pandok na ining analog, iyon ang pinatsagaan kan mga parantapay. Digital so broadcast kan sa muyang IT, so pandok ko analog. Tulo. O di yun natatabuning ta nagaprepare ka mo, madali sa nata, pwede na akong mamatos-patos. Okay na, sige, pwede na nga tabi. Ta igwanin na preparasyon na dapat sa masunod na programa. Ano, sa pangarang kang bilog na puwersa. Salamat po kan sa ido paginanyog ta may set up lang kaya paano digdi budai kwanta pa sa mga hanap buhay ano tanganing okay an laban taod-taod sa masunod na programa. Thank you so much po. Asin namang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, News Manager Mardela. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc, made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitas Zinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitas Zinc na sa oral daw. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Servisyo tapat ipapadagos niya si Bali na sayaw ka ipuhanta. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Banuang Kamali, Merry Christmas sa inyo, boss. Ako tabi, si Barry Nasayaw, sa Rabaytang Sabaton, ang bago asin progresibong 2022. Kumpleto na ba ang inyong doses sa bakuna para sa COVID-19? Ang mga bakuna para sa COVID-19 ay mayroong 2 doses para makuha ang kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo ay nakakuha na ng inyong first dose, siguraduhin pumunta sa vaccination site sa itinakdang oras para sa inyong second dose. Basta Bicolano, bakunado. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Panahon na naman ning kapaskuhan. Panahon na naman ning kaugmahan asin pagtripon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niya sa tahaw ning pandemya, ang pagselebrar ning kapaskuhan igwang mas herarom na mensahe. Iyo ang pagpapagarumdom kan sa tuyang pagmakulog sa satuyang kapwa, orog na sa mga nagtitios, siring man ang pagdadanay kang pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na si Jesus sa satuyang kapwa, bago sa nangon niya na Pasko, kundi sa gabos na adlaw. Kasatuyang pagkabuhay, kaiba kan sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno, kan Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, minapaabot ni maugmang Pasko asin ligtas na bagong taon sa Saindo Gabos. Maligayang Pasko. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko!